Un di e tópikonan kontroversial di e gobernashon anterior tabata e supervishon finansiero di Hulanda. Awe m'a tende Herlin bisa no tin miedu di esaki. Kon koalishon AVP Futuro ta para ante esaki? Bon, nos punto di salida, ban pone asina, tin un Rijkswet ku a wòrdu akordá i firmá, en todo kaso un akuerdo ku Hulanda. Rijkswet awor aki nan ta finalisando e proseso pa esaki, pero nos a bin komo gabinete i nos a bin e situashon ku e akuerdo aki a wòrdu palabrá kaba na aña 2020. Dus e gabinete saliente ya kaba a mara su mes, i lokual ku nos komo dos partido ku a uni den gabinete a bisa, mi ta kere ku nos mester responsabel si despues di tantu aña di no mustra e responsabilidat di kumpli ku lokual ku nos a akordá kuné komo pais, nos tin ku finalisá e ronda aki. Partido, en todo kaso, den kaso aki, awor aki nan nos ta papia di un gabinete en zijn geheel, no di dos partido diferente. Nos a yega na un akuerdo di gobernashon konhunto, saliendo for di mesun punto di bista di kiko ta e puntonan di akshon ku nos ta bai ehekutá den gabinete aki. I un di nan ta finalisá e ronda di negosiashon ku Hulanda, ariba e akuerdo ku a wòrdu firmá e tempu ei, i awor aki nan ku nos ta bai toch wak unda tin espasio pa inkulká sierto ya, ahustenan chikitu ku nos lo deseá, pero mas ku otro kos ku nos ta bisa, nos mester por tin un pais e momento aki ku no mester tin miedu di transparensia. Ora ku nos ta papia di fondo públiko, ora papia di plaka di pueblo, ki miedu nos mester por tin ku nos mester por kumpli ku un jaarrekening, un relato finansiero ku ta duna tur aña di konosé na komunidat di Aruba unda e plaka di pueblo ta bai? Mundu a desaroyá hopi lihé den último dékadanan, Aruba tambe. Nos énfasis tabata ta hopi riba desaroyo turístiko, ekonómiko. Sierto kaminda nos a lubidá kon importante ta pa nos strukturá debidamente tambe kon nos ta manehá nos pais. I rònt di mundu, mi ta kere ta konosí ku tin kadernan unda nos tin ku traha den dje awendia. Nos mester por ta transparente i responsabel finansieramente ku nos paisnan. I esei ta parti di lokual ku nos ta bisa: si nos ta responsabel, si bo ta kumpli ku un jaarrekening debidamente. Aruba na momento aki tin 5 aña sin un jaarrekening aprobá. Anto mi ta bisa, ki miedu nos mester por tin si nos tin un órgano eksterno ta supervisá? Ami ta bisa mi mes di eksperensia, di ora m'a drenta polítika, ora bo konseho na manera di un órgano manera CFT, ta di sumo ayudo pa esnan ku ta manehá e pais aki, pero tambe esnan ku ta kontrolá den parlamento di Aruba, pa nan trabou. Bo ta haya un otro oogplek i bo tin normanan ku bo tin ku kumpli kuné, ku mi ta kere den e mundu di awendia kualkier negoshi ku ta operá sa ku e tin normanan pa kumpli kuné pa e por tin un ganashi fin di aña. I esei ta mesun kos ku un pais e momento aki. Bo ta hasi fiansa, bo mester responsabilisá bo mes, kiko bo ta hasi ku e plaka ku bo ta risibí di komunidat pa paga e fiansanan aki, pero tambe kiko bo ta hasi pa kon bo ta operá pais Aruba ku e fondo públikonan aki. Nunka tabatin diskushon serka nos, en todo kaso, pasobra nos bastante tabata tin kaba un lei di supervishon finansiero, a papia tambe di bini ku begrotingskamer, ku esei no ta un diskushon ni un miedu, ku ta a lo menos no serka nos partido. Loke ku nos a haña lamentabel ta ku e gobièrnu ku a bini despues di nos a bai hasi wega ku e palabrashon ku nos tin na tereno finansiero, di supervishon finansiero, i Hulanda a pèrdè konfiansa den nan, i dor esei Hulanda bini ku un Rijkswet. Un Rijkswet, un lei di reino ku tin ku ta un prosedura kompletamente diferente, i nos ta pensa ku esei no tabata nesesario pa bini kuné, pero ya ku nan a bini kuné i a trah'é bo práktikamente kompleto kaba, i nos ta bisa ku e ta bai remplasá loke tin na momento aki i nos no ta bai hasi problema riba esei, pero ku pasobra ku nos no tin problema na bisa kaba ku supervishon finansiero, nos tin problema ku traha konforme sierto normanan, i esei awor aki lo wòrdu ankrá den e lei aki. E lei aki ta un lei klaro ku ta wòrdu, bo bisa, kontrolá vanuit di Rijksministerraad, i bo tin otro formanan tambe pa, si ta nesesario, tin intervenshon ora ta trata di maneho finansiero. Pues anos no ta mir'é komo un opstákulo pa nos goberná.